Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena kita di antara orang yang dipilih oleh Allah untuk mendengar tazkirah pada pagi ini, yaitu tentang nama Allah Ad-Dayyan. Subjek yang akan kita bahas pagi ini adalah Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah. Dan pembahasan nama Allah secara khusus kita akan bahas pada pagi ini adalah nama Allah Ad-Dayyan, yang Maha Pemberi. Nama Allah Ad-Dayyan, yang Maha Pemberi. Nama Allah ini tidak begitu familiar, tidak begitu masyhur di kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, kecuali bagi orang-orang tertentu yang mendalami nama-nama Allah. Padahal ia tertera di dalam hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, dari Jabir radhiyallahu anhuma, kata beliau, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, sesungguhnya Rasulullah telah bersabda, yahsyurullahu ta'ala al-ibad. Allah Subhanahu wa ta'ala akan himpun manusia pada hari kiamat nanti. Yuhsyar sama dengan asal kata mahsyar, padang mahsyar. Setelah kiamat, manusia bangkit dari kuburnya, berhimpun di padang mahsyar. Yuhsyar maknanya dihimpun. Hamba-hambanya, khasnya manusia, akan dihimpun di padang mahsyar setelah kiamat untuk dihisap. Selanjutnya, sabda baginda, fayunadihim bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Lalu manusia tersebut dipanggil dengan suatu suara yang boleh didengar oleh semua orang, walau bagaimanapun
jauhnya mereka sama seperti mereka mendengar bila panggilan itu datang dari tempat yang dekat. Bunyi suara. Apa bunyi suara itu? Yaitu suara Allah. Anal Malik. Aku adalah raja. Aku yang memiliki negeri. Aku yang memiliki negeri ini, yaitu negeri akhirat. Anal Malik. Anad Dayan. Selanjutnya Allah berkata dengan suara yang boleh didengar oleh semua, Anad Dayan, aku Maha Pemberi. Ini dia kata-kata Dayan. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhulan nara walahu 'inda ahadin min ahli al-jannah haqq hatta aqsahu minhu. Apa kata Allah selanjutnya? Tidak sewajarnya seseorang ahli neraka masuk neraka. Tak sepatutnya. Sedangkan dia, ahli neraka itu, ada hak dari orang yang akan menjadi penghuni syurga. Hatta aku sahu minhu. Sehingga aku qisas. Sehingga aku balas. Sehingga aku hisab. Maknanya, walaupun orang itu akan masuk neraka, dia tidak langsung dimasukkan neraka. Andai kata orang yang akan masuk neraka itu ada hak. Ada hak dari orang yang sepatutnya masuk syurga. Allah Subhanahu wa taala akan hisab semuanya. Wala yanbaghi li ahadin min ahlil jannah ay yadkhulal jannah. Wa li ahadin min ahlin nar indahu haqq hatta aqsahu minhu hatta al-lutamah. Demikian sebaliknya, tidaklah penghuni syurga dimasukkan dalam syurga andai kata ada dari kalangan penghuni neraka hak yang dia, penghuni syurga itu, belum tunaikan. Sehingga aku balas kejahatannya terhadap orang tersebut. Hatta lutamah. Walaupun hanya satu tamparan. Tamparan yang kita tampar kepada seseorang padahal dia penghuni neraka. Yang menampar ini ahli syurga, tak boleh masuk syurga. Sehingga Allah balas tamparannya itu, walaupun tamparannya itu mengena kepada orang atau penghuni neraka, walaupun dia orang kafir. Jadi ringkasnya, dari hadis sahih ini disebut bahwa salah satu nama dari nama-nama Allah
Yang 99 itu yaitu nama Allah Ad-Dayyan. Okey. Setelah kita tahu salah satu nama Allah Ad-Dayyan yang artinya Maha Pemberi, melalui hadis sahih tadi, sebagaimana kita sama-sama maklum, rujukan atau referensi nama-nama Allah dua saja, Quran dan hadis Nabi yang sahih. Mungkin dalam Al-Quran tidak ada disebut nama Allah Ad-Dayyan, tapi ia disebut dalam hadis yang sahih. Kita wajib yakin. Sekarang kita berpindah kepada makna Ad-Dayyan. Ini juga mustahab. Mengetahui setiap nama Allah itu adalah syarat untuk masuk syurga. Ustaz pernah sebut berkali-kali. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia masuk syurga. Makna menguasainya, dia tahu 99. Itu satu. Yang kedua, makna kedua menguasainya, selain dia mengetahui 99, dia juga mengetahui makna setiap nama Allah. Antara lain Ad-Dayyan. Dan yang ketiga, dia berdoa pada Allah menggunakan nama itu. Ya Dayyan, Ya Dayyan, Ya Dayyan, berikanlah aku rezeki yang halal. Berilah aku ilmu yang bermanfaat. Berilah aku kesehatan. Dayyan maknanya yang maha pemberi. Boleh. Itu sebabnya subjek Al-Asma'ul Husna ini, dia termasuk subjek yang terpenting pada ranking yang paling atas. Sebab kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Cara yang paling jitu dan tepat mengenal Allah antara lain melalui Al-Asma'ul Husna. Antara lain melalui tafsir Al-Quran. Sebab Al-Quran itu kalamullah. Alhamdulillah. Setiap minggu kita akan dapat 2 subjek ini. Malah sampai 3-4 kali. Hari Ahad tafsir ayat-ayat iman. Hari Isnin tafsir Al-Furqan. Hari Selasa semalam tafsir Al-Fatihah. Allahu Akbar. Hari Rabu Al-Asma'ul Husna. Sudah betul sikap ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa menekuni majlis seumpama ini. Lengkap dengan buku lagi, kitab. Kitab yang ditulis oleh penceramah sendiri. Ucap Alhamdulillah. Berdoa kepada Allah agar Allah beri istiqamah. Suka kepada majlis ilmu seperti ini, kalau boleh hingga akhir hayat. Nah, sekarang kita berbalik kepada topik. Apa makna Ad-Dayyan? Nak mana sesuatu, makna sesuatu dalam agama boleh dilihat
dari dua sudut. Boleh ditinjau dari dua sudut. Menurut bahasa dan menurut istilah. Istilah agama. As-salatu lughatan ad-du'a. Salat menurut bahasa adalah doa. Lebih-lebih lagi setiap salat mesti baca Al-Fatihah. Al-Fatihah itu penuh dengan doa. Malah mengandung doa yang paling penting. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ihdinas siratal mustaqim. Sebagaimana yang kita jelaskan semalam. Tafsir ayat yang kelima surat Al-Fatihah. Salat menurut istilah agama iaitu suatu amalan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Itu menurut istilah agama. Begitulah terhadap as-saum, puasa, al-hajj, haji. Ada maknanya menurut bahasa, ada maknanya menurut istilah. Jadi nama Allah Ad-Dayyan. Ad-Dayyan itu menurut bahasa, Ustaz ada sebut di sini. Ada 3. Pertama, Al-Mujazi, yang artinya yang maha pemberi balasan. Sebab Dayan tadi maknanya yang maha pemberi. Al-Mujazi, dari kata jaza, balasan. Al-Muhasib, yang menghisap. Itu maknanya. Yang kedua, ia membawa makna Al-Malakul Muta'. Al-Malakul Muta' maknanya raja yang wajib dipatuhi. Al-Hakim, maha penentu hukum. Al-Qadi, maha penentu. Dan yang ketiga, Ad-Dayyan juga membawa makna Al-Qahhar, maha mengalahkan. Tidak ada yang boleh mengalahkan Allah. Al-Jaza'u wal-Hisab, iaitu pembalasan. Itu semua makna Ad-Dayyan menurut bahasa. Sedangkan Ad-Dayyan menurut istilah syarak, bila ia digunakan bagi nama Allah, di sini kita ada sebut 3 maknanya. Yang pertama sekali, Ad-Dayyan maknanya Allah bersemayam di atas arasy-Nya. Maha tinggi kekuasaannya. Itu makna Dayyan. Tersirat di dalam nama Allah Ad-Dayyan bahwa Allah itu bersemayam di atas arasy-Nya. Dan arasy itu adalah tempat yang paling tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi daripada arasy. Di atas arasy Allah bersemayam. Disebut sebanyak 7 kali di dalam Al-Quran. Antara lain, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy. Kita tak katakan Allah bertempat. Tak. Allah kata dia bersemayam di atas arasy. Kita katakan saja dia memang bersemayam di atas arasy. Yang pasti bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya raja-raja, sultan. Tak. Di maha tinggi kekuasaannya. 1.
Yang kedua, makna ad-dayyan bila dikaitkan dengan nama Allah, dia yang menghisap seluruh hambanya. Dia akan menghitung, menimbang, menghisap hamba-hambanya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa buat amal baik walaupun kecil macam mana pun akan diperlihatkan kepadanya dan selanjutnya dia mendapat ganjaran. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa buat kejahatan, keburukan walau kecil macam mana pun dia akan lihat dan selanjutnya akan dihukum. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Maaf. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup penuh nikmat dalam syurga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, dia akan dihumban dalam hawiyah, iaitu api yang bernyala-nyala. Na'udzubillah min dzalik. Itu makna dayyan. Allah yang menghisap. Yang ketiga, makna ad-dayyan, iaitu al-qahhar. Dia maha mengalahkan. Tidak ada siapa yang boleh mengalahkan Allah. Jadi kesan daripada keyakinan kita terhadap nama Allah ad-dayyan. Bila kita mengalami apa-apa kesusahan atau kesulitan, mengadu langsung kepada Allah. Karena dia adalah zat yang tak boleh dikalahkan oleh sesiapa. Walaupun ada orang yang ingin mencederakan kita, menganiaya kita, mengadu kepada Allah. Sebab kalau Allah tidak izinkan, kezaliman mereka tidak akan sampai kepada kita. Allah, hanya Allah ad-dayyan yang mampu berbuat demikian. Itu sebabnya apabila kita keluar rumah, baca doa, Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Dengan nama Allah, aku serahkan diriku kepada Engkau ya Allah, sebab tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dengan izin Engkau. Jangan terlalu bangga dengan bel. Jangan terlalu bangga dengan jenama kereta yang tahan lasak. Volvo ke, Merc ke, Ferrari ke. Jangan terlalu bangga. Jangan terlalu bangga, hei penguasa. Walaupun kamu diiring oleh puluhan orang-orang bodyguard dalam perjalananmu, jangan terlalu bangga. Yang dapat menyelamatkan kamu hanya Allah Azza wa Jalla. Yes, itu maksudnya. Mengadu kepada Allah. Karena dia ad-dayyan, yang membawa makna al-qahhar. Tak ada siapa yang boleh mengalahkan Allah. Kalau dia berkehendak kita selamat, kita akan selamat. Tak ada siapa yang boleh menganiaya kita. Selanjutnya kita akan berpindah kepada topik kehebatan ad-dayyan.
Di mana hebatnya, Pak Ustaz, nama Allah Ad-Dayyan? Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala akan datang dengan dirinya sendiri ke syurga, dengan dirinya pada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Fajr ayat 21 dan 22. Allah sebut dia itu datang pada hari kiamat. Tadi kita dah dengar dalam hadis, pada hari kiamat nanti akan terdengarlah satu suara yang boleh didengar oleh orang dekat dan orang jauh tanpa kecuali. Anal Malik, aku adalah raja. Anad Dayyan, aku adalah pemberi balasan. Berdasarkan ayat itu, berdasarkan hadis itu, Allah yang cakap. Semua kita akan dengar nanti. Itu sebabnya pada ayat bersebut, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Jangan kamu berbuat demikian apabila bumi digoncangkan berturut-turut. Bumi digoncangkan berturut-turut maknanya kiamat terjadi. Lalu apa kata Allah pada ayat berikut? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Dan datanglah Tuhanmu. Waja'a rabbuk, maka datanglah Tuhanmu pada hari kiamat. Wal malaku saffan saffa. Sedangkan malaikat semuanya berbaris menghadapi kedatangan Allah. Kalau Allah kata dia datang, ya datang. Macam mana dia datang? Jangan kita bahas. Itu kehebatan nama Allah Ad-Dayyan. Dia datang sendiri pada hari kiamat untuk menghisap amalan hamba-hambanya. Yang kedua, kehebatan nama Allah Ad-Dayyan. Dia memberi balasan dengan adil. Bukan hanya terhadap orang-orang yang beriman, tapi juga terhadap orang-orang kafir. Hebat. Sebagaimana kita sebut tadi, penghuni neraka tak akan dimasukkan ke dalam neraka sehingga dia ada hak terhadap orang yang akan masuk syurga, sehingga mereka dihisap dan diqisas. Penghuni syurga tidak akan boleh masuk syurga apabila dia ada hak, antara lain hutangnya. Orang berhutang padanya, dia dianiaya oleh seseorang, atau dia menganiaya seseorang, dia tidak boleh langsung masuk syurga, sehingga Allah beri hak walaupun orang itu kemudian layak masuk neraka. Itu kehebatan nama Allah Ad-Dayyan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala melarang kita pada ayat 8 surat Al-Maidah. Apa kata Allah? Jangan sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum membuat kamu tidak berlaku adil pada kaum itu. Kita benci pada orang kafir, benci karena kekufurannya.
Tapi jangan dianiaya orang kafir. Sebab nanti Allah akan hisab. Gara-gara kejahatan kita terhadap orang kafir, besar kemungkinan kita terhalang masuk syurga. Malah nanti kita akan sampai ke suatu peringkat. Jangankan manusia kafir, tidak berlaku adil terhadap binatang pun boleh jadi penghalang kita masuk syurga. Sabda Nabi, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, sehingga mati. Mengapa dia tidak biarkan saja kucing itu bebas keluar mencari makan sendiri? Lihat. Menganiaya binatang pun akan diperkirakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita menganiaya orang-orang yang beriman. Apalagi orang beriman yang taat dianiaya, lagi besar dosanya di akhirat nanti. Yang ketiga, kehebatan nama Allah Ad-Dayyan. Selain Allah memberi balasan kepada insan, apakah dia mukmin atau kafir, Allah juga beri balasan terhadap binatang. Kita dah jelaskan minggu lalu, yang akan dihisap nanti di akhirat bukan hanya manusia, jin, tapi Allah juga akan hisap binatang, burung-burung. Kita dah jelaskan. Cuma hisap untuk binatang ini lebih awal dari Allah menghisap manusia. Sehingga orang-orang kafir yang melihat binatang yang dihisap oleh Allah, yang kemudiannya binatang dijadikan tanah, orang kafir memohon, ya laitani kuntu turaba. Oh Tuhan, alangkah baiknya kalau aku ini jadi tanah saja. Karena binatang-binatang itu Allah jadikan tanah, tidak masuk syurga, tidak masuk neraka. Orang kafir karena tahu akan diazab dalam api neraka, mereka minta supaya mereka jadi tanah saja. Sebagaimana beruang, singa, serigala dijadikan tanah, mereka minta. Lihat surat An-Naba atau Amma Yatasa'alun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita sampai kepada bahagian akhir dari pembahasan nama Allah Ad-Dayyan. Apa dia, Pak Ustaz? Yaitu kesan beriman kepada nama Allah Ad-Dayyan. Apa kesan positifnya pada jati diri seseorang? Bagaimana sepatutnya dia bersikap bila dia faham makna nama Allah Ad-Dayyan? Di sini hadirin dan hadirat, Ustaz sebutkan antara lain tolong ikuti dengan cermat, karena kita ada masa dan kebetulan hari ini tidak ada apa-apa pertanyaan, tidak ada soal jawab. Setelah kuliah, bolehlah kita jelaskan topik ini agak sedikit panjang.
Di dalam nama Allah Ad-Dayyan tersirat sifat Allah subutiyah fi'liyah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, sifat Allah pada garis besarnya dua saja. Subutiyah dan salbiyah. Subutiyah sifat kesempurnaan. Fi'liyah, subutiyah sifat kesempurnaan. Salbiyah, kita menafikan dari Allah segala sifat kekurangan. Salbiyah. Salbi itu maknanya kita bersihkan Allah dari segala sifat yang tidak elok. Contoh, Allah itu hidup, tidak mati. Hidup itu subutiyah, sifat kesempurnaan. Tidak mati itu salbiyah, sifat negatif yang kita nafikan dari Allah. Allah Maha Adil. Dia tidak zalim. Adil itu subutiyah. Tidak zalim itu salbiyah. Kita nafikan daripada Allah itu sifat zalim. Kita nafikan. Kita tetapkan bagi Allah sifat adil. Okey. Allah Maha Kuat, qawi, matin. Allah tidak lemah. Tidak lemah itu salbiyah. Qawi, maha kuat, maha gagah, itu subutiyah. Jadi sifat Dayyan ini atau nama Allah Ad-Dayyan, di dalamnya terdapat sifat subutiyah. Cuma subutiyah terbagi dua. Ada subutiyah fi'liyah dan ada subutiyah zatiyah. Subutiyah zatiyah maknanya sifat kesempurnaan Allah itu senantiasa. Umpamanya sifat hidup. Betul tak hidup Allah senantiasa? Dia tidak akan mati. Yang kedua subutiyah fi'liyah, yaitu sifat kesempurnaan Allah dikaitkan dengan kehendak Allah. Allah Maha Pencipta. Dia hendak cipta apa, bila dia hendak cipta, itu terserah kepada kehendak Allah. Itu namanya subutiyah fi'liyah. Itu sebabnya di sini Ustaz tulis, di dalam nama Allah Ad-Dayyan tersirat subutiyah fi'liyah yang berkait rapat dengan kehendak Allah yang maha bijaksana. Kalau Ad-Dayyan maknanya pemberi, dia hendak beri siapa, dia hendak beri apa, dalam jumlah atau bilangan berapa, itu terserah kepada Allah berdasarkan kehendaknya, bukan kehendak kita. Semua kita kehendak kalau dapat rezeki itu yang banyak. Tapi bila Allah berkehendak tidak banyak, yang berlaku tidak banyak. Itu maksudnya subutiyah fi'liyah. Dan karena Ad-Dayyan maknanya Al-Mujazi, pemberi pembalasan. Ad-Dayyan juga mengandung makna Al-Muhasib, yang menghisap. Al-Hakim, yang menentukan hukum. Maka dengan keyakinan tersebut, Allah Maha Pemberi, Allah Maha Menghisap, Allah Maha Penentu hukum, maka akan muncullah keyakinan itu, kesannya pada diri kita, kesan positif. Sebagaimana berikut. Apa itu kesan positif pada diri kita, Pak Ustaz?
Bila kita dah faham itu makna Dayyan, kesan dari keyakinan nama Allah Ad-Dayyan dengan makna tersebut membuat kita sangat takut kepada Allah. Ekoran daripada rasa takut, kita akan senantiasa memperbaiki dan memperbanyak bekal untuk kita bawa di akhirat. Ya. Antara lain hadir ke majlis ilmu seperti ini. Sebab kehadiran kita dengan tekun sambil ambil pengajaran, kesannya Allah akan mempermudah kita menuju ke syurga. Kita selalu dengar hadis Nabi sahih, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang melalui satu jalan ke majlis ilmu, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan permudahkan baginya satu jalan pula menuju ke syurga. Man salaka tariqan, siapa yang melalui satu jalan, tariqan yaltamisu fihi ilma, untuk tambah ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya satu jalan pula untuk menuju ke syurga. Apa makna jalan, Pak Ustaz? Jalan terbagi dua. Ada namanya jalan hissi, perjalanan yang bersifat fizikal, berjalan ke majlis ilmu, ke surau, ke masjid, ke dewan, pergi ke majlis ilmu, buka ke laptop, buka Facebook, dengar ceramah, itu namanya jalan fizikal. Begitu juga jalan yang lain, mendengar dengan tekun, buka buku, beli buku, pegang pen untuk catat, bawa buku catatan, tulis. Kalau perlu kita rekod dengan CD atau kaset. Itu semuanya jalan-jalan untuk menimba ilmu, bukan sekedar dengar. Tapi ada buku, ada pen. Itu semuanya jalan. Dengar, satu jalan. Punya buku, tengok, dah dua jalan. Pegang pen untuk ditulis, dicatat ayat berapa, surah apa, buku catatan. Maknanya, kalau awak lalui satu jalan saja, hanya telinga, buku tak punya, pen tak ada untuk catat, buku catatan tak ada. Maknanya, untuk kamu
satu jalan saja yang Allah akan mudahkan nanti menuju ke syurga. Tapi bila kita menuntut ilmu dengan membawa beberapa jalan, ini ulasan para ulama ya. Antara lain Imam An-Nawawi. Bila kamu menuntut ilmu dengan membawa 5 jalan, 7 jalan, 3 jalan, maka 5 jalan pula kamu akan dipermudahkan menuju ke syurga. Allahu Akbar. Jadi kesan memahami makna nama Allah Ad-Dayyan, dia akan sangat takut kepada Allah. Karena Allah akan hisap di sana. Allah akan hitung amalannya di sana. Oleh sebab itu dia akan senantiasa memperbanyak bekalan untuk hari akhiratnya. Yes, itu kesannya. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, salat-salat sunat, puasa-puasa sunat, baca Quran, zikir, menuntut ilmu. Dia sungguh yakin bahawa di alam akhirat segala amalannya akan diperiksa oleh Allah Ad-Dayyan. Karena makna Ad-Dayyan yang maha pemberi balasan. Oleh itu, dia senantiasa akan mengira dan muhasabah terhadap dirinya setiap hari. Segala perbuatannya yang tidak dia lakukan. Atau apa yang dia lakukan. Coba dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang bijak, al-kayyisu, orang yang bijak ialah sesiapa yang menghisap dirinya dan beramal sebagai persiapan untuk kehidupan sesudah mati. Itu orang yang bijak. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang bijak. Wal ajizu, orang yang lemah, maknanya lemah akal. Orang yang tidak bijak, man atba'a nafsuhu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Sedangkan orang yang tidak bijak ialah orang yang senantiasa ikut hawa nafsunya dan senantiasa berangan-angan kosong terhadap Allah tanpa beramal. Make your choice. Nak jadi orang bijak ke atau orang yang tidak bijak? Kalau ingin jadi orang yang bijak, muhasabah diri. Banyak ingat pada mati. Perbaiki senantiasa. Perbanyak senantiasa bekal untuk dibawa setelah kita mati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kata Sayyidina Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu, kata-kata yang cukup terkenal. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab dirimu sebelum kamu kelak di akhirat dihisab oleh Allah. Muhasabah diri. Dan ayat yang paling terkenal sehingga dipanggil ayatul muhasabah dalam Al-Quran, ayat 18 dari surat Al-Hasyr. Mari kita akhiri ceramah kita, ceramah duha pagi ini dengan ayat 18 surat Al-Hasyr.
Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Dan hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apa yang dia bakal bawa pada hari esok, yaitu hari kiamat. Apa yang dia akan bawa. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu telah lakukan. Ayat ini oleh para ulama tafsir dipanggil dengan ayatul muhasabah. Kalau selama ini kita tahu ayatul kursi, ayat 255 Al-Baqarah. Kalau selama ini kita selalu dengar ayat 1000 dinar, ayat 2 dan 3 surat At-Talaq, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ingat, satu lagi. Ayatul muhasabah. Ayat menghisap diri. Muhasabah dapat juga diartikan ayat introspeksi. Ayat koreksi diri. Apa bunyi ayat itu? Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Setelah Allah panggil, hei orang-orang yang beriman, lalu Allah perintah agar buat 3 perkara. Pertama, bertakwalah kamu kepada Allah. Yang kedua, hendaklah kamu muhasabah diri. Yang ketiga, sama dengan yang pertama, bertakwalah kepada Allah. Apa makna bertakwalah kepada Allah? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Dan kata ulama tafsir, ini memberi isyarat muhasabah diri. Perintah yang di tengah itu muhasabah diri yang paling tepat dan jitu adalah dengan mempertingkat ketakwaan kita kepada Allah. Apa makna muhasabah di sini, Pak Ustaz? Hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apa yang dia bakal bawa pada hari esok. Hari esok di sini maknanya hari kiamat. Oh, kalau begitu Pak Ustaz, bekal yang paling baik untuk kita bawa, ayat ini memberi isyarat takwa pada Allah. Yes. Itu sebabnya depan ittaqullah, di belakang juga ittaqullah, tengah-tengah muhasabah. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang lain, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Buat perbekalanlah olehmu hari ini. Sekarang buat bekallah untuk hari akhirat, dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Ini diperkuatkan oleh hadis Nabi. Athqalu ma yuzanu bil abdi yaumal qiyamah at-taqwa. Sesuatu yang paling memberatkan timbangan amal baikmu pada hari kiamat adalah takwa. Allahu Akbar. Cukuplah dengan dalil-dalil tersebut membuat kita yakin. Yakin bukan apa yang Ustaz cakap, ya. Yakin terhadap dalil-dalil Quran, Sunnah yang Ustaz bacakan tadi. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang mendapat husnul khatimah, istiqamah di atas kebenaran.
Hadirin dan hadirat, hari ini Ustaz tidak ada apa-apa pertanyaan, ditambah pula Ustaz perlu pergi ke suatu tempat yang agak jauh. Bagus jugalah hari ini kita tidak buat atau tidak jawab apa-apa pertanyaan, ditambah pula kebetulan tidak ada yang bertanya. Kalau ada pun pertanyaan, kita jawab esok insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, sungguh banyak ilmu yang bermanfaat yang kami dapati pada pagi ini melalui pembahasan namamu Ad-Dayyan. Mudah-mudahan pemahaman kami terhadap namamu Ad-Dayyan akan memberi kesan positif kepada jati diri kami, sehingga kami semakin takut kepada Engkau, semakin rajin untuk membuat persiapan bekal di akhirat nanti, sebab semua kami akan dihisap. Kami mohon ya Allah, sebagaimana doa yang diajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisaplah kami dengan hisap yang ringan. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah untuk senantiasa konsisten di atas kebenaran berasaskan Quran dan sunnah Nabi-Mu. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, akhir dalam iman, dan akhir dalam amal saleh. Dan lindungilah kami daripada su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.